di rakíbo. Bormaye ítarare uaccá mari rasta bañdáibo de Mogor ata. Buijjó né báiyain ókkol? Bormaye foóila sáñtot military zedún takot asé, edún takot loi lamibo de Mondhúr mazé. Helikoptare burur, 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 nebile ekku dine Mondhúre kobza goríbo. Ekku dinor bútore. Kobza gorí Busidong, Busidong, Rasidong, Punajjo yián gura kobza gorí félaibo. Ehón kobza gorí ek kep to baziya to, baade eddur be, eddur kontrol gorí Mogore ore tarai dibo. Ítara Mondhú kobza gorí de kiyólla, Mondhúttu zodi kobza gorí faijjé óile Bangladecóttu Mog bagi ziba asé ar fari no faribo. Baade untu Peluwa Kiccim Pini asé de íbar mari kobza gorí félai Indiyar border íba. Buijjó né báiyain ókkol? Baade tarare kédai, ere manúic ine kédai bekkún ki goríbo, Mogore kédai nize ere uçe. Poktu kiyotto fiyotto fattí gilare ere talai eriboi. Zodi Mondhúttu Busongottú gol goli maille ítara no faribo, Bangladecor mazé border loi ere guli foribo, ítara Mondhúttu goli ere Bangladecóttu faile Bangladecóttu goli odde maribo, Mondhúre kobza goribo. Zara Thailandor mazé Thailand ore kobza gore, Thailandottu goli gore, kobza gore de border entu. Ttu goli, lesottu goli baade aga zaibo de. Bormar planning endilla. Buijjó né báiyain ókkol? Toi baade ebala kobza gorí faille hoóde aiyó, evacuation goró goi. Mondhú sarer manúic aiyó. Tora Mondhú sarer manúic honno así aiyó. Baade juan, juan, juan foin gore baade training di fore. Training di baade ya átiyar dóro, eggúa sekka mazé baade age din Mogore, Mog 50 zon táile Borma 10 zon accíl, ya añárar manúic endilla goraibo. Sarir zon zodi añárar manúic dibo, Borma 10 zon dibo. Yiánore hókumot goribo. Yián tuáñrar zagare tuáñrattú sósuk gora foribo, átiyar dóro. Buijjó né báiyain ókkol, endilla goribo ni? Tuáñrattú ere goli bella, añárar military gola foribo, police gola foribo, government sasri bekkúnot gola foribo, tuáñrattú zodi ere elam táile, Mogor military goli ere. Military no goli ere, ere, hotin dari gori faribo, hotin ói no fare, gurattú gura, burattú bura. 18 bosór zodi 35 bosór zedún asé, bekkún military training diya foribo. Bormar kanun ziba ehón banaiye íba. Tuáñrare Bormaye endilla maramari bode, Arkanor mazé lorai gori bode, Mogore kuñsai ore tongol farot tola di felaibo. Zene, ei Raciyattú ze drone kiner, Sinattú ze drone kiner, Sinar ze drone plane ókkol aiccé. Buijjó né? Agottú ítara Bangladecor border ibare clear goribo. Untu Sinar border asé de íba clear gori, íba gui giyé ehón Bormar military loi. Baade intu motolob Laosor border loi foijjé diya, Siang hodin ó ehón Bormar military loi aro guri. Ere kussú yar mazé Thailandor border mazé hodún ar guk Cheng asé. Ei bali ere aijja uggwá no, sarmi tará mari kobza gori baade guli baade Arkanor mazé Mogore cúai mari biya fañssán ton. Háttán ton iín bák gori kobza no goribo. Ikká fari zaga beci. Te military ere lorai goille military loss óibo de yián hoi fare. Kiyólla ikká far beci de tolla. Te ki goribo? Baade intu ekkebare intu Bangladecor de Indiar border bon gori faille, baade hoibo de ya, untu Rengunottú ziba malai iriba bon gori felaile, fanittú ziba goler ibare, baade nebi dite are bitare buwacca maribo. Lorai no goribo ar kiya, ere beci far. Ere Mog bagili ere military lorai no goribo, drone zai de ere, drone zai de ere, baade plane zai dum, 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 falaibo, maribo, mari lorai no goribo. Mari lorai goribo de Mondur mazé. Bála gorí ore. Mondu Busungottú kuñsai, Punajjottú, untu Barasinghottú kuñsai, bekkún ore giyat gola dibo Poktun mazé. Poktun mazé foóñsai din tui Poktu yó kussú kobza goribo. Baade ar unor mazé kobza no goijje far beci, ezi bezi far. Ere dur mazé Mog, tuáñra ikká yián hukúmot goró, hukúmot gorí dur rakí dibo né? Mogor uwacca mari felaibo Mogore. Ítara Indiar border dui lonna bole mal hundu anibo. Untu baade war lonna bole mal hundu anibo, baade doriya lonna bole mal hundu anibo. Uwacca, uwacca tiyat mari felaibo Mogore. Ítara untu mari ikká laman nuaibo. Kintu mariyóre ekká uor mikká zaibo de. Hámaka Mondur mazé lorai goribo. Buijjó né, Mondur mazé foila sáñte kobza goribo de Mondu. Yián goijjé de. Mogore diyé tura umra cáne, Mogor matár uore bori. Ar Moge amare double genocide goijjé añára Rohingyare. Buijjó né bái, kala. Tóile Bormar government dóribo, Bormar government hoó de añí kobul, manúic kobul goijjum. Zaga yián tará hukumot no sole, tuáñra añáre sáñt do. Tuáñra añáre mani do. Tuáñra añáre sáñt do, tuáñra ziín hoói nai fúniyum. Tuáñra añáre sáñt do. Yá zalem government ore amottu sáñt diya foribó. Duniyaittú. Rohingyar ibá beci bolla, Arkanore kobza gorí bolla. Buijjó né bái, ekla. Siyasot hokkettu hoçé zagói, har mutas hon ói zaibo diya. Sógoi tuáñra. Añára duniyaire hoóidde zalem government cásti do. Yá duniyaittú ítara matár uore loi baade, híte hoddin fúni loi, duniyaittú bara Rohingyar gosá uore bani dile gotha me ai. Duniyair hotá hítare fúnai no faribó, ítar hotá fúna foribó de endilla gotha me ai ehón. Í siyasot hoódde bái na kol. Bormaye de genocide goijjé de yián óttai mottor. Yián duniyai sibi dóribo de óttai mottor. Noóile zaga yián Rohingyare alok di féla foribó de endilla zate bái mottor Mogore di félaiye. Asé deccanore di, Mogore di, baade bori. Buijjó né bái, ekla. Etolla hoóidde iín siyasot, Bormar siyasot iín beci hótornak siyasot. Duniyaiye Keraingor thaimot endilla, duniyaiye Keraingor dec yián alok gorí dibar thaimot ki goijjé? Beci zulum goijjé Keraingore, beci kotol am goijjé Mong Keraingore. Asté gorí military asté, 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 asté nizai, eggúa gáñthir mazé 50 zon, 60 zon, 50 zon, 60 zon rakí, hoçé 3000, 4000 military accíl. Baade ki goijjé tará, hoóde añára azad loi félai dec. Ó, ere baade Keraing Penire mure Bormaye nosto gorí zai tará hukumot di félaiye. 1984 lóti. 1984 lóti diya 1992 mazé gobza goilló de diya moto Keraingore. Duniyaiye hoódde, ítara dec alok gorí diyóre, yáte ítara hukumot gorédde re, átara alok gorí ki diya fore? Ítara hukumot solotto. Buijjó né? Fisót amot zaiyóre, hék goré mariyóre, héskane mari gobza gorí. Ki zodi Bormar hátumot táito, yián alok óccor modiya, kuba óccor diya foitto, noóile ekkán dec alok gorí diya foitto. Endilla thaimor mazé ki goijjé, military bekkún fisé fisé zai Keraingor hukumot juan gorí bana dibo gorí. Zetará Thailandor mazé Malaysia duijjó furan manúic, baade Mongkuk, Mongkuk ke hoóde añára are, UDF PC hoóde, UDF ke giriya, Thailandor India, UDF hoito. Nende Ayutthaya nai hoito na, Ayutthaya pate are, Ayutthaya hoito Thailandor foila nam. Fisótti fisótti Siam aiccé, Siam ottu amot Thailand idiriya. Tóile hé UDF hoito, UDF PC, UDF, iín, eta iín mazé Keraingor hukumot. Bormar mazé, Bormattú Thailand, Thailand taine hoito, Keraingore cóguri hoito. Keraingor border asli baade Thailand da hoito. Héndilla hukumot di félai, nosto gorí. Kerainge yiánore gobza gorí tará dec banai no fare. Kiyólla tarár chance nai de. Fissá giyói de. Buijjó né? Tóile tarár ziyán Kerainge hók faito, yián hók dibálla. Tará hókum tará gorér, hók diya gá gorér hoi, duniyaiye hoódde one. Tará kintu tará hókumot goríbo bo. Tará hókumot banai félaibo. Buijjó né? Baade kintu ki goijjé, Thai government ore Bormaye kini félaiye. Totte ki ladde, gas ladde, to lo. Uán ladde yián lo, uán ladde yián lo, uán ziyán lager yián di félaiye. Di félai baade ó tuáñra Keraingore sáñt no diyo. Te facór bottí dec zodi asé de yián sáñt no dile ítara dec banai fare né? Lastor mazé Keraingor yíanore gobza gorí failló de, Thailand zaga diyére goli maijjé de fari. Dóile areggúa koum óito, Mogore age hone Rakhain Mog, Rakhain no hoito, Mog hoito, ende endilla hodún history asé. Tóile iín bokkulune añárar zaga Arkanot hoilé, bokkulune añárar zaga de, e duniyai hoiye fare. Rohingya accíl de yían hoiye fare. Tai baade hoódde, Bormar zete power mazé tuñí Bormaye tuáñre gobza gorí félaiye mottor. Tóile íte power loi hoi faredde, ziín Bormar mazé musolman accíl, iín de kemmil lumiya horwa. Buijjó na? Tóile Dani lumiya accíl de ói, iín Rohingya no. Rohingya no, Rohingya hoóde manar nai. Tóile Bangali ebbe Citangor musolman be accíl de. Hín hoói kiyá farer hoilé, jinis yían tuáñr zedin átiyar gorí tuñí zobin gobza gorí faillé, tuáñr yíanoré hítara mani loibo de. Noóile mani no loibo. Buijjó né? Tuáñre example hotá hoói. Palestine. Israel hoóde iín yazu mazé asé de uggúa refugee, British annilde zobin yíanot. Refugee hísabe annilde. Toi Israeli koume ki goijjé yíanor mazé? Aire zeto foida óiye, e decor nationality boni giyé. E decor nationality, e decor foida dito, e decor nationality boni giyé. Ítara yá átiyar loi maitte maitte gobza gorí Palestinor history uddú aza félaiye. Yían Israel boni giyé. Duniyar mazé hók háite óba, yáre history loi añára Rohingya accíl, Rohingya no accíl, iín tuñí hoóire kuccú hók no faiba. Hók faito mone hoilé tuáñttú átiyar dóra foribó. Tuáñttú zobin yíanor gobza goillé ma, zobin yíanoré tuñí ítarattú lagilé, Bormar decóttu zobin yían lagilé hoilé añára koum ibá asé de manibá no manibá hoó. Noóile añára zobin alok goijjúm. Añáráre koum ibá Rohingya lomi hoi mani loibi no loibi. Noóile tole sá no dibi. Buijjó né? Ítarare maitte maitte boddac gorí no faillé ma tuáñre kobul goríbo de. Ó, ítara age eggúa endilla Dani lomi accíl. Dani lomittú añára ítarare Arkani musolman dilam, Arkani musolmanottú baade Arkani buzí dilam. Mog, Rakhain hoóde ibáre Rakhain mani diyé, añárattú ehón ibáre zete duniyai hoór, ítarare Rohingya hoi mani lowa foribó, Rohingya tarár nam man tará nam amot diyé diyé de. Zara Bormar mazé age Bormis accíl, Bormisottú mema diyé, te endilla Bormar mazé age accíl de, baade Dogun Miu, fisóttu Rengun Miu añára fiyam gorí no dine, ze eggúa insán zandam ore te bodolibálla ekkán hók asé hoiyóre din siyar goríbo. Buijjó né? Hín tuñí maille ma hók faiba de. No maille hók no faiba. Tuáñra dóilla endilla dai dai koum házi giyé de bicí asé duniya yíanor mazé. Duniyar mazé endilla koum dai dai ore baade nizor koum ore nize házai félaiye de, házi giyé de bicí koum asé. Buijjó né bái, enekkála? Indiyat uddá asé. Suruti, Nosaburi, Mosaburi hoódde iín Indiyar mazé sáp házi giyé goi. Kiyólla, hítara o decóttu o decót, o decóttu o decót, o decóttu o decót, dai dai ore baade, hítara baade koum házi giyé de. Buijjó né bái, enekkála? Indiyar mazé bicí koum asé házi giyé de. Dai dai ore, Indiyattu dai dai, dai dai, dai dai, baade o decót, o decót, o decót, o decót giyé baade ítara lasor mazé ki hoó? Indi, añára Indiyat baddada, Indiyat accíl. Mogor ítar koum ki de, ítar hándan ki de hoiyó no fare nati futi ókkole. Indiyan, Indiyan hándan bol. Indiyan hándan hoiyóre bori de bicí deri manúic asé, ebela onno decór mazé Prime Minister uddor. Mogor ítar hándan íte tuwai neba furai giyé. E Ruáingga endilla dibou né, zetodin tuñí maó maro, tuñí gozin gobza gorí ore takot dóri fela no duro, etodin tuáñre kussú mani no loibo. Tuñí hoi faribá de.